Yn rhan ddeheuol y prif gylch, mae'r dosbarth cyntaf I adran y Cobiau Cymreig tan Gyfrwy. Y dosbarth i'r Adfarch, 4 mlwydd oed a throsodd ac yn cadw cwmni I fan hyn yn gwylio'r cyfan, mae Rob Jones. Croeso, Rob. Bore da I ti? Bore da. Wel, mae yna dipyn o gystadlu yn yr adran yma'n does yn y Cobiau Cymreig. Dyn ni'n gweld y beirniad ar hyn o bryd Mr Leon Stewart King yn mynd yn cael cyfle I marchogaeth yr un cyntaf ar hyn o bryd ringside Zoba. Y cyntaf o ddosbarth cryf iawn, mae'n rhaid gweud yma Leon King, wrth gwrs, yn enwog iawn yn byd trafod cyffyle Sioe, yn produso ac yn dangos I bobl. Fe sydd yn berniadu o dan Gyfrwy heddi ac Sue Hardy o Brydfa Briarth o Thicket yn Lloegr sydd yn trefnu pethach ar y llawr a berniadu'r corff. A dyma Leon yn wedi benni gyda ringside Zorba, os o'r I bobl yn dilyn yr Cobiau Cymreig yma o dan Gyfrwy yn un bach enwog iawn. Gath blwyddyn fach digon llwyddiannus fan hyn yn y cylchyn blwyddyn diwetha, fe wedyn ni ddim mwy nes bod ni'n gweld beth sy'n mynd I ddigwydd blwyddyn hyn. Wel, ar ail ar hyn o bryd, dan berchnogaeth Hannah Brock, Llanarth Majestic. Wedi cael ei magu gen teulu'r Bigleys. Wrth y march Llanarth Prince of Wales ac allan o Llanarth Nesta. Gwad da fyna da fi. Yn dywe. Ac Adfarch arall wedi bod yn llwyddiannus iawn a'r ymgyrch wedi bod yn cael ei arddangos dipyn dros y blynyddoedd dwytha. Oeddi, mae'n ddosbarth anferth I wedi gwir yn dywi. Oedd rhyw 44 o'r adferch hyn wedi cael ei gynnig y dosbarth, a mae rhyw beth sydd gyda rhyw 20 a rhywbeth yn y cylch, a mae'n dangos mae'n flwyddyn yr adfarch I wefyd. Ti'n gwybod hefyd dwi'n trefnu y sioe hyflwynyddol yr Cobiau a Ponis Cymreig. Mae'n entries ni, dim ond adferch yw popeth. Mae'n disgwyl fel bod y sioe frenhinol yn mynd I fod yn boblogaidd iawn i'r adran hyn. A mae'n bwysig bod yr adferch yn cael ei hybu. Odi. Fe bod yna farchnad iddyn nhw, Rob. Odi, wir, ma fe. Achos ti'n gwybod, does dim gwrw yn gallu mynd mlaen I fod yn farch ac mae rhaid parchu y ffact ni wedi gwir, so mae yna digon o waith iddyn nhw wrth gwrs heb y distraction falle o beth mae'r merch yn cario sydd ddim gyda rhain wrth gwrs. A maen nhw'n rhwydd I drafod. Wel, rhwyddach de. Mi'n siŵr bod yna un o ddoi bach digon siarp a falle welwn ni fe yn y dosbarth hyn. Ond fel arfer, maen nhw'n rhwyddach. Wel, Stewart Leon King ydy'r beirniad yn ei dilyn ar hyn o bryd. Wedi dechrau marchogaeth pan oedd yn 6 mlwydd oed ac o deulu nad oedd yn cadw cyffyle. Arferio marchogaeth Merlod yn tyfu fyny. Ac wedyn y diddordeb datblygu mewn neidio. Gan symud wedyn i'r cyffyle hela yw marchogaeth, y Working Hunters. A dyna sut ddoth o fewn I byd y dangos. Wedi marchogaeth yn broffesiynol ers iddo bod yn 40 mlwydd oed. O'n I ddim yn fi'n nabod ond o'n I ddim yn gwybod tan neidio oedd I ddechrau fe de. Hwna'n dysgu digon I ti os wyt ti'n dechrau ar y neidio, bydd y sedd yn digon da da fe. A ni'n gweld jyst yn cael sgwrs bach, jyst wrth paso y Stewart y moment yn ôl. Ac hynny wrth gwrs achos mae'r dosbarth hyn yn cael ei ferniadu gyda pwynt wrth gwrs, rhyw 15 am yr spin o dan Gyfrwy. A wedyn bydd Sue Hardy sydd yn berniadu y corff a'r symudiad, y confirmation fel ni'n gweud, a bydd hi ar ryw 15 I rhoi am bob ceffilfyd. Wel, Wilgar Imperial Prince yw'r drydydd yn y dosbarth yma ar hyn o bryd. Ac gawn ni weld pwy fydd yn fuddugol yn y dosbarth yma nes ymlaen. Wel, dyn ni'n agos reit. So dyna fi ringside Zorba ac yn ail ar hyn o bryd, Llanarth Majestic, Ceffyl Melin.
yn adran y Cobiau Cymreig tan Gyfrwy. Dosbarth cyntaf yn yr adran i'r Adfarch, a dyn ni ar fi'n cael canlyniad yn mynd ar y wobr gyntaf. Mae bethach yn newid. A dod fyny o'r rhyw chweched safle, 1-3-1-1. O, dyma'r un oedd nôl yn y catalog gyda ni. Cassie Regan sydd yn marchogaeth. Treforest Versace, fi'n credu. 1-3-1-1, ie. Llanarth Majestic yn yr ail safle. Da iawn Versace. Yn drydydd. Wel, a wedi dod fyny hefyd i'r bedwerydd, oedd o'r un oeddech chi'n sôn amdano fo'n gynharach. Da iawn. Wel, oedd e'n heiddi ni i fod yn deg, ynddo fe. Gwynt Bryn Flashpoint yn drydydd, yr un melyn a'r coesau gwynion. Da iawn fi. Ie, mae'r dosbarth hyn yn dangos yn diwedd, fel mae'r beirniadu'n gallu newid bethach. Gweld popeth ar y dachrau, a'r perchynog yn reido fe. A wedyn erbyn bod rhywun arall ar ei cefn nhw, mae'r stori'n newid. Wel, mae yna patrwm yn fan hyn, chwarae teg. Ac Cassie Regan, y marchogaeth Treforest Versace, wedi'n cael ei magu gyda Ann Fawcett. Ie. Wrth y march trefalion hwtch gallen yr gaseg enwog pant yn amlwg free gift. Ie, yn dod i'n enwog iawn, mae'r rhai gweud. Cyn enillydd yma yn y sioe frenhinol ar mwy nag un achlysur. Julie Halliwell yw perchynog Treforest Versace, yr adfarch gorau yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Mae fi yn disgwyl digon hapus a'n yn y ceffil bach hyn, yn dwi? A drwy'n yn yr air na. Wrth ennill y dosbarth, wrth gwrs, fydd Versace yn cael tlws llanathianto. Wedi cael ei rhoi gyda Mrs H. Carter. Allen ni weid bod hi'n bles. Tipyn o siom i ddod o feched i ennill y dosbarth. Wy'n siŵr wedi heiddi fe. Llongyfarchiadau enfawr i Cassie Regan a Treforest Versace. Enillydd y dosbarth cyntaf yn adran y Cobiau Cymreig tan Gyfrwy. Y dosbarth i'r Adfarch, ac wrth gwrs y berchenog Julie Halliwell. Treforest Versace. Enillydd y dosbarth i'r Adfarch tan Gyfrwy yn adran y Cobiau Cymreig. A Cassie Regan yn y merchogaeth, dan berchnogaeth Julie Halliwell. Llongyfarchiadau mawr, y gwen yn dweud y cyfan. Wow, wow, wow. Llongyfarchiadau mawr, Cassie. Many, many congratulations. Coming up from 6th place to win the Cob class today. I can't believe it. I actually can't believe it. So, what's left for you at this show? You've got the championship to come. How do you think he's going to cope in there? Oh, he should be okay. He should be okay, hopefully. And what was your favourite part of the class? The gallop and the trot. The gallop and the trot. I think that's the same for everyone. How did you feel he went with the judge? Oh, yeah, he was really good. He was really good. I have to say, I think that's what brought you up. He was really well behaved for the judge and seemed to love the atmosphere. Well, llongyfarchiadau mawr, many congratulations and good luck in the championship.